enw fi di Elen, dwi'n 19 oed a dwi'n byw yn Amlwch ar Ynys Môn. Heddiw yma dwi'n mynd i greu fideo fer I chi am iechyd meddwl. Dwi'n mynd i rhannu fy mhrofiadau a sut mae'r cyfnod anodd ac ansicr hwn yn effeithio ar ein iechyd meddwl, yn ogystal â rhannu 5 tip efo chi ar sut dwi'n mynd ati I helpu fi iechyd meddwl yn ystod y cyfnod. Felly, dwi wedi bod yn diodde o broblemau iechyd meddwl ers chydig blynyddoedd bellach, ac o hynny, ges I llawer iawn o gymorth ac dwi'n falch o ddeud fy mod i'n delio yn lot gwell gyda fy nghyflwr. Rhyw blwyddyn dros blwyddyn yn ôl, nes I gychwyn blogio amdani iechyd meddwl, ac o'n i'n credu sef yn gyfle da I fynd ati I drio leisio fy marn a helpu fy hun drwy wneud y blogs. Felly eisiau amdani a gweld sut ni'n ymdopi gyda'r pethau mynd amdani. Felly, nes I weld bod gwefan meddwl yn edrych yn bobl I fod I sgwennu blogia. Eisiau amdani a gweld sut ni'n licio fo. A dwi'n credu bod gwaith mae meddwl yn neud yn ystod drwy gydol y flwyddyn yn anhygol. Ac yn ystod y cyfnod anodd hwn, mae gwaith maen nhw'n neud yn fwy pwysig gan bod gymaint fwy o bobl yn gweld I'n anodd ymdopi gyda'i cyflerau meddwl neu hyd yn oed yn gorfeddwl am bethau a mae'r adnoddau maen nhw'n gynnig yn ystod y cyfnod yn anhygol. Felly diolch yn fawr iawn iddyn nhw. So dyna nes I mynd ati ac dyna dwi'n mwynhau wneud fel rhywbeth I gadw fi'n brysur os dwi angen rhywbeth I wneud neu just trio cadw fy meddwl yn positif. Am bod hi'n gyfnod mor anodd, mae pawb yn gweld hi'n anodd, felly mae hynny'n hollol normal. Mae pawb yn stryglo bob dydd. Nes I newid o fy pyjamas tan amser cinio, mae hynny'n hollol ffain. Dwi heb rhaid colir ymlaen tan heddiw. Dwi wedi bod yn gwisgo dim colir drwy'r wsos a heddiw nes I benderfynu gwneud, felly mae hynny'n hollol iawn hefyd. Mae'n gyfnod anodd, so neb yn gwybod faint o hir fy ni yn gwneud hyn. Faint o hir fy ni stuck yn tŷ. Felly mae'n iawn os da chi ddim yn teimlo'n oce. Ond rhaid cofio bod yna bethau allan I chi hefyd I trio wella ffordd da chi'n teimlo a siarad gyda rhywun. Felly, o'n I cyn y cyfnod hwn, o'n I byth yn adra, o'n I byth yn tŷ. Dwi'n mwynhau cymdeithasu, siarad efo ffrindiau, o'n I byth adra, just yn mynd a mae bod yn stuck yn tŷ yn rhywbeth hollol wahanol I fi, felly dwi efo 5 tip I chi a dwi'n dilyn y tips yma bob dydd I trio ceisio cadw fy meddwl yn iach a trio cadw fi yn hapus ac yn positif. Felly, tip rhif 1 ydy cadw fi yn brysur. Felly drwy'n gwneud rhestru beth chi eisiau gwneud yn ystod y diwrnod hwnnw, yn ystod yr wythnos, a wneud yn siŵr eich bod chi yn ara bach yn mynd drwy'r rhestr yna. Fatha bod nhw'n mini achievements fach I chi. Hyd yn oed os di'n hwfro llawr, mae rhywbeth da chi wedi gwneud yn ystod y diwrnod sy'n anhygol. Ond cofiwch peidiwch ar ei gormod o bwysau ar eich hunan I wneud y pethau hyn. Tip rhif 2 ydy gadw'n heini. Trio gwneud pethau gwahanol. Dwi yn trio compromisio beth dwi'n gallu gwneud. Felly, dwi'n byw ar ffarm, so dwi'n trio ffeindio pethau gwahanol I wneud eitha weight. So felly, cadw'n heini. A hefyd, cerdded y cwn neu cerdded yn am dro. Mae cwn yn bethau briliant I gadw chi'n hapus. Dwi wrth y modd am nghwn. Felly, mae hynny'n ffordd da o gadw'ch meddwl yn hapus. Tip rhif 3 ydy trio pethau newydd. Felly fy ngôl I, ebyn diwadd yr amser fod yn stuck yn tŷ, ydy trio platio gwallt, neu French plat. Dwi rioed I gallu gwneud, dwi ddim yn dda neu gwalltia. Felly dwi'n mynd I herio fy hyn a dwi'n mynd I trio ngorau I wneud. Tip rhif 4 ydy siarad. Ni'n siarad amdan hyn ynghynt. Os ydych chi ddim yn teimlo'n iawn, neu ydych chi'n pryderu am rhywbeth, jyst ewch ati a siarad gyda rhywun bod hynny dros y ffôn, neu gwyneb I wyneb gyda'ch teulu, eich ffrindiau, pwy bynnag chi'n byw efo. Jyst siaradwch am y ffordd da chi'n teimlo, a mi fydd hynny siŵr o wella bethau. Ac tip rhif 5, y tip ola ydy cadw'n positif. Dwi'n trio ngorau gadw'n positif bob dydd
bod hi'n anodd, yng nghanol hyn i gyd, mae rhaid drio gadw'n positif, felly dwi'n trio gwneud pethau sy'n ei fi'n hapus a just trio'n ngora i wenu a cadw'n positif. Dwi'n neud hynny drwy trio rhoi pethau positif ar fy nghyfryngau cymdeithasol i drio cadw pob sy'n ar fy nghyfryngau cymdeithasol i'n positif hefyd. Felly dwi'n credu'n gryf bod angen cadw'n positif a cadw efo'n gilydd yn ystod y cyfnod hyn a helpu'n gilydd. Felly diolch i chi am rando heddiw a dwi'n gobeithio'n wir wneud heina helpu chi. Mae croeso unwydd i'n gyrru neges i mi os dyn nhw'n dymuno. Felly byddwch yn hapus!